mokol ya si sara jagai pura mokol kesak sang sampai ka nanu sono sampai ka jong sini ya pana jotono khulumka jong kitini thanglai tongo ani nanu dadu songni nogo mani ma babuni nogo inke jong onek bosor pore thanglai tongo kudungma bosor ongka thangjakya ketabuk para phaimani kisa jora mankha ke baban chuka nanu dadu songni nogo thanglai phailene hinene ani logini songke no jama ke thanglai ka ani logini bo ma thangya ko hanke ba jekai jangmani hinke jong tabuk auto chini nogni gari bato gari chaloknai kuriyongoi thangmaliya auto reserve khlaisi ma thanglai ong so finally sokpaikha jongra mokol ya si sara jagai pura mokol kesak sang sampai ka nanu sono sokpaikha jong kono da na tuisong ke naitong di ko atu sono nanu songle ha তোমার হইজাক তং হিনো তোমার খালাই নগর হইজাক তং তোমার খালাই হিনো কোনাও হইজাক তং হিগে নানো ni sa khamyang jagoro naidu kokborok nokpaya khuni bagai nai tin nok khen tong tong lai jakha brok ta bura buri tai oro bo kwai jan sanamai jarokha naidu ko ang emne kwai khesaya no tong mani emne kwai jamia do bokhro kiting jago kwai janani gai pa nano sanam jarokha ka ba chakhata onek din por thangmani pak titongko hinan আইদি অনেক দিন পরে জং আমি নানু সংনগো বেরাইনা ফাইমানি অনেক দিন পরে অনেক বছর পরে অনেক চেঞ্জ কেন খা কেতা বড় বড় নকাল টাঙ্গই টঙ্গই এমনি তো খে তাবকে বড় পায়া খুবা সক আমায় হরক টং টং তা নকাল টং টং মানি সক আনন্দ বিন হে yang ফায়না হানি সিনিয়া ফানা Sinia ba papa je one of the masana ni nai yang pising phai tang phai tai sang animals rong na hamjak so go je kono animals oh supply tu de phai tai ko yang go ke achuk lai kok salai tong lai jakha ama song nanu song ani logni ani kukui te ati song ke tabuk jono misti jana bagini ruphai jangnai nadu projani bazar thangoi chini bagai misti rokti ruphai jono and believe me misti thokmani aske misti ko thok tai angani lai pasak misti ko thok ma jeko misti bo thokmani misti kom ka sanamjak tai singra boskan ko thok mosla kom ka sanamjak angkha an khani mote ka thok jak suka emne tai yang go naidi saka o sat saka o yang borok ni nanu songni borok ni rabar borok sa dosi borok ni rabar pran po kor sadu noti saw ni saw tai nogo daya ta borok omo khan dadu tai borok ni pura rabar bagan kesaro se borok ni nok tangjak naidi pura guri wini pura rabar bagan omo khani mami ni bini besla te mama get bo duty o tongma bagini chungmai malai phaimalia karon chungbu nogo thana bagini ledong ongle sukjak ge mama ke sakpoina 7টা rok bajinai ni saw go chung mata mai sini salo horongoi thangma bagini malai bu malia bo te aboni oloi ke chung mai rok chalai kokborok jama jori kok salai marona khang video shoot khlai salam malia ke aboni oloi ke chung horongoi nogo sogoi kha 8টা rok baji kha nogo sogoi nani ke aro kisa busy tongma bagini ang video bo shoot khlai malia ke so tini bagini asonong sinai ani blog chikoncha blog norok ani video naithok jake please like share khaina tapok di jotono tata